الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الغرر. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца магийра عن بيع الغرر, шена юкъахь гӀарар долу йохка-эцар дар. Ткъа и гӀарар бохург хӀун ду? Ахьа цхьана хӀуманна мах дӀало, амма цуьнан дуьхьал луш ерг хьайна хир ю, яц ца хаьа хьуна, я хуьлуш хилахь а, мел механа хӀун хир ю ца хаьа хьуна. Я хьо хӀума юхкуш ву, хьайна луш болу мах мел бу ца хууш хӀума йохкар. Масала, ас олу хьоьга, хӀокху сайн киснара дерриге ахчанах до жайна духкий ахь. ТӀаккха реза а хуьлий, цу шимма иштта мах бар. Иштта цу тайпа долу йохка-эцарш бусулба дино магийна дац, мелхо хьарам дина ду. ХӀунда ду уьш хьарам дина аьлча, цу юкъахь вовшийн Ӏехабар, вовшийн ямартло нисъялар, вовшийн эшам хилар цу юкъахь долун дела. Ас хӀуманна 100 туьма мах дӀало, сайна цуьнан дуьхьал луш йолчуьнга хьоьжуш волуш, ткъа суна дуьхьал луш ерг хила а, ца хила а тарлуш ду-кх. Я хуьлуш хилахь а, хӀокху 100 туьма механа хир ю, я кхин кӀезиг хир ю, я кхин сов хир ю, иза а ца хаьа суна. Ткъа кхунах суна ямартло хила тарлуш ду, ас дӀаделлачу 100 туьманах суна хӀумма а ца хилахь, я суна хуьлуш ерг 100 туьма бен ца хилахь, суна ямартло ма хуьлу цунах. Я ас дӀаделла долчу 100 туьманах суна 20 туьман хӀума дуьхьал хилахь, тӀаккха суна йоьхкинчун ямартло хуьлу цунах. Ткъа цу тайпа долу вовшийн ямартлонаш, вовшийн Ӏехабарш сийлахь тоьлла волчу АллахӀера долу хӀокху цӀеначу ислам дино къобалдеш дац. Кху ислам дино къобалдеш дац вовшийн кхиссарш, вовшийн кӀелонаш лелаяр, вовшийн Ӏехабар, вовшийн ямартлонаш лелаяр, вовшийн эшамаш бар, хӀара цӀена дин долун дела. Иштта кху тайпа долу масалш кхин дуккха а ду ислам динехь. Масала, хьайбан кийрахь долу эса дохка ца магадо и дуьнен чу даллалц, хӀунда аьлча цунах оьцуш волчун ямартло хила ма тарло, дуьнен чу далале и дала а тарлуш долун дела, я сакхте долуш и дуьнен чу дала тарлуш долун дела. Цу хьокъехь Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дуьйцу вайна, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة. АллахӀан элчано ца магийра кийрахь долуш эса дохка. Иштта кхин а ду цунах долу масал, ислам дино ца магадо, юхкуш хӀумаш елахь, ас дӀакхоьссина болу тӀулг тӀе боьжна йолу хӀума хӀокху мехах юхку хьуна аьлла мах бар. Я ас дӀакхоьссина болу тӀулг охьабоьжча кхаччалц хӀара латта хӀоккхул мехах духку хьуна аьлла мах бар. ХӀунда аьлча цу юкъахь вовшийн ямартло, Ӏехавар хуьлун дела. Ас дӀакхоьссина болу тӀулг тӀе боьжна йолу хӀума 100 туьманах юхку хьуна аьлла мах бича, и тӀулг 20 туьма доьхучунна тӀе божа а йиш ю, 100 туьма доьхучунна тӀе божа а йиш ю. И 20 туьма доьхучунна тӀе божахь, юхкуш волчун ямартло хуьлу цунах, и 100 туьма доьхучунна тӀе божахь, оьцуш волчун ямартло хуьлу цунах. Иштта хӀара тӀулг охьабоьжча кхаччалц латта хӀоккхул мехах духку хьуна аьлла мах бича, и тӀулг дукха гена баха а йиш ю, и тӀулг дукха улле божа а йиш ю. Дукха гена божахь, юхкуш волчун ямартло хуьлу цунах, дукха улле божахь, оьцуш волчун ямартло хуьлу цунах. Цундела ислам дино хьарам дина цу тайпа долу йохка-эцар. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة. Пайхамар ца магийра хьуна иштта хӀума кхуссуш беш болу мах бар, хӀинца вай ма-дийццара кепара. Иштта кхин а ду цунах долу масал, ислам дино ца магадо хилла а боцуш, сийна а болуш стом бохкар. ХӀунда аьлча сийна а болуш хиллаза стом ахь боьхкича, хиллий бахкабелла дӀабала а тарло иза, тӀаккха эцначун ямартло хуьлу цунах. Я хир бу аьлла хетачул а дика тобелла дӀахӀотта а тарло иза, тӀаккха йоьхкинчун ямартло нисло цунах. Цу хьокъехь Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дийцина, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, цо аьлла-кх, АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: لا تتبايعوا الثمرة حتى يبدو صلاحها. Хила баллалц сийна а болуш стом ма бохкийла аша аьлла. И вай далийнарш дерриге масалш дара, цу тайпа масалш ислам динехь дуккха а ду. Ткъа кхузахь вай билгалдан леринарг хӀун дара аьлча, ислам дино къобалдеш ца хилар, ислам дино магош ца хилар, хьайн дӀалуш болчу мехах хьайна дуьхьал хуьлуш болу пайда хӀун бу ца хууш, я и хир бу-бац ца хууш, и ца хила а мегаш, цу тайпа болу мах бар ислам дино магош ца хилар ду. И вай далийна долу, вай далоза долу масалш чулоцуш дерг цу тайпа долу маьӀна ду. Цу тайпа долу маьӀна шегахь лелаш долу муьлхха а йохка-эцар ислам дино хьарам дина ду. ХӀара санна долу къамел хезча цхьаволчо олу, шаьш шиъ реза а волуш цаьршимма беш мах ма бу иза олий. Ткъа АллахӀа хьарам динарг хьо реза хиларх, ца хиларх доьзна дац. Ша реза хиларе хьаьжжина шена луъург хьарам деш, шена луъург хьанал деш, шарӀангахь билгалдина вайна АллахӀа. Цу шарӀ юкъахь хьарам долуш долу хӀума хьанал долуш дац и деш верг реза хилар аьлла. Иштта хуьлуш хилча-м зина болх лелабар а хир дацара хьарам, шиъ и агӀо реза а йолуш хилла ду аьлла. ТӀаккха юкъахь вовшийн Ӏехабар, вовшийн ямартло хилар бохуш долчу хӀокху гӀарар олучу йохк-эцарна юккъе доьдуш ду дуьнен чохь массо а меттехь лелаш долу страховка олуш долу хӀума. Башхалла яц ахь хьайн харжамца ахча а делла йойтуш йолу страховка, машенна хуьлийла иза, я хьайн хӀусаман хуьлийла и, я дарбан цӀийнехь хуьлийла иза, я иштта кхин муьлхха кепаре хуьлийла, башхалла а яц, и ерриге страховка хьарам ю ислам динехь. И хьарам хилара кхоъ бахьана ду, хьарам болу кхоъ некъ бу цу страховка олуш долчу хӀуманна юкъахь лелаш. Дуьххьара болу некъ, дуьххьара долу бахьана и хьарам хилар. ХӀара вай дийцина долу вовшийн Ӏехабар, вовшийн ямартло хилар бохуш долу гӀарар олуш долчу йохк-эцарна юкъе доьдуш ду иза. Ткъа муха доьду страховка бохуш долу хӀума кху юкъе аьлча, ахьа, масала, хьайн машенна страховка йойту хӀора шарахь 10 эзар дӀа а луш. Цунах хьайна дуьхьал луш йолчуьнга хьоьжуш ву хьо. Хьуна дуьхьал луш ерг хӀун ю? Ахьа машен йохаяхь, ахьа машен дӀатохахь, хьан машен тайийр йолуш ю цара. Ткъа иза хила а, ца хила а тарлуш ду. Ахьа машен дӀа ца тоха а ма мега 10 шарахь лелийча а. ТӀаккха муха нисло иза? 10 шарахь, хӀора шарахь 10 эзар луш, 100 эзар дӀаделла хуьлу ахь, хьуна дуьхьал цунах хилла хӀумма а доцуш. Кхунах хьуна хилларг ямартло ю. Хьайна дуьхьал лучуьнга хьоьжуш ма вара хьо, амма хьуна билггал хууш дацара хьайна дуьхьал хӀума а хир ю я яц. Хуьлуш хилахь а, мел хӀун хир ю а ца хаьара хьуна. 10 шарахь 10 эзарш дӀаделли ахь, цхьа а хӀума а доцуш дайхьа, ямартло хили хьуна кхунах. Я нийса бӀостанехьа нисдала а тарло иза. Ахь 100 туьма делла страховка яйтина, цхьа шо далале ахь машен ах миллионан йохий. 100 туьма дӀаделлера ахь, дуьхьал ах миллион схьаийци ахь. ХӀинца вукхарна хили цунах ямартло. Иштта доьду страховка бохуш долу хӀума хӀокху вай дийцина долу гӀарар олуш долчу йохк-эцарна юкъе. Цхьаверг нийса ца кхета тарло вай йохк-эцар боху дешнаш лелийча, ша мотт йохк-эцар лелош шен машен страховка йойтуш ву-кх ша аьлла. ШарӀан кхетамца цунах йохк-эцар олу. Вайн юкъара кхетамца йохк-эцар ахча а делла цхьа хӀума схьаэцарх бен ца алахь а, шарӀан болу кхетамца ахча далахь я кхин муьлхха хӀума ялахь, цунах сайн дуьхьал лучуьнга хьоьжуш ас и хӀума дӀаялара, цунах олуш ду шарӀан кхетамца йохк-эцар. ТӀаккха ахь страховка йойтуш хӀора шарахь 10 эзар дӀалуш ду, айхьа машен дӀатохар нислохь цаьрга и таяйтархьама, цаьргара хьайна дуьхьал хуьлуш болчу оцу пайданна дӀалуш ду ахьа и ахча, цунах йохк-эцар олу. Иштта кху тайпа долчу хӀокху йохк-эцарна юкъе йоьдуш ю страховка. Ткъа иза хьарам некъ бу, хьарам йохк-эцар ду иза. И цхьаъ дара. ШолгӀа бахьана и страховка хьарам хилар, цу юкъара шолгӀа болу хьарам болх, иза къимар олуш долу хӀума цу юкъахь хилар ду. Ткъа къимар бохург хӀун ду? Ахь дӀалуш болчу мехах, ахь юкъабуьллуш болчу мехах хьуна пайда хила а, хьуна зе хила а тарлуш далахь, цунах къимар олу. Масала, лотерейх ловзу хьо билет оьций, цунах хьуна совгӀат а даьлла алсам пайда хила а тарло, я цхьа а пайда а боцуш хьан билет да а тарло. СовгӀат ца далахь довш ду-кх хьан иза. Цунах къимар олу, бусулба дино хьарам дина ду цу тайпа долу хӀума. АллахӀа боху цу хьокъехь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إنما الخمر», корта бахош йолу хӀума, «والميسر», и вай хӀинца дийцина долу и къимар олуш болу болх, «والأنصاب», цӀуш, «والأزلام», пхьерчий, «رجس», уьш боьха белхаш ду шуна уьш дерриге а, «من عمل الشيطان», шайтӀан балхах ду шуна уьш, «فاجتنبوه», церах гена довлалаш, хийра хилалаш церах, «لعلكم تفلحون», шу декъала хилийтархьама, боху АллахӀа. Ткъа страховка яйтар хӀокху къимар олуш болчу балхана юкъа доьдуш ду, муха доьду и цу юкъе аьлча, страховкан хӀора шарахь дӀалуш ахчанаш ду хьан, цунах пайда эца а тарло ахь, ца эца а тарло-кх ахь. Я айхьа дӀаделлачул а алссам сов са яккха а тарло ахь цунах. Иза цӀенна къимар болх бу. Цу тайпа болчу белхан хьокъехь пайхамара а боху, صلى الله عليه وسلم: «فبم يستحل أحدكم مال أخيه؟» Муьлха хӀуманца деш ду ахь хьайна хьанал хьайн вешин даьхни? Муьлха бакъонца оьцуш ду ахь цуьнгара и схьа? Цуьнгара и даьхни схьаэца цуьнан болх ца бина ахь, я цуьнан йоьхкина хӀума а яц ахь, я цо хьуна сагӀина луш а дац иза. ТӀаккха хьуна муха хуьлу иза хьанал, боху пайхамара, صلى الله عليه وسلم. И шиъ дара, кхоалгӀа дерг страховка хьарам хилар бахьана. Цу юкъара кхоалгӀа болу хьарам болу болх, иза цу юкъахь риба хилар ду. Рибан дуккха дакъош ду, оцу дакъошах рибал-фадли олуш долу дакъа ду, страховка бохуш долчу хӀуманна юкъахь лелаш. Ткъа рибал-фадли бохург хӀун ду? Шегахь риба хуьлуш долчу хӀуманех цхьана тайпа йолу ши хӀума шиммо вовшийн хийцар ду, цу шиннах цхьаммо вукхунна алсам а луш. Масала, и рибал-фадли хьарам хилар гойтуш долчу хьадисехь боху: «جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بتمر برني». И барни олуш йолу хурма йохьуш веара Билала пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И барни олуш йолу хурма дика йолчу, тоьлла йолчу хурмех ю иза. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар хаьттира Билале: «من أين هذا؟ Мичара яьлла хьуна хӀара хурманаш?» аьлла. قال بلال, Билалс элира: «كان عندنا تمر ردي». Цхьа вон хурманаш яра вайгахь. «فبعت منه صاعين بصاع». И вон хурманаш ши саӀ барам дӀа а елла, хӀара барни олуш йолу дика ерш цхьа саӀ цунна дуьхьал схьаийцира ша, боху Билалс. И саӀ шайн хӀума юшча лелош барам хилла-кх церан. ХӀара вон хурманаш вайгара ши саӀ дӀа а елла, и дика ерш цхьа саӀ дуьхьал эцна ша, боху Билалс. «لنطعم النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамаре яийтархьама, хьуна ялархьама динера ша иза, боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذلك, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أوه، أوه, о вай, о вай», бохург санна аьлла цо: «عين الربا، عين الربا». И ду-кх и риба, цӀена риба ду-кх иза, аьлла. «لا تفعل, кхин ма делахь иштта дерг, ولكن إذا أردت أن تشتري, нагахь хьайна иштта дика йолу хурма эца лаахь, فبع التمر ببيع آخر. Хьайгара ерш кхечухьа дӀа а йохкий, ثم اشتره, тӀаккха хӀара хьайна лууш оьцур ю ахь», элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхузахь хилларг хӀун ду? Шегахь риба хуьлуш йолу хӀума ю хурма. Ткъа хӀара шегахь риба хуьлуш йолу хурма шиммо вовшийн хийцар, цхьаммо кхечунна алсам а луш, цунах риба хуьлуш ду. Иштта шегахь риба лелаш йолу хӀума ю ахча а. ТӀаккха шиммо вовшийн ахча хийцча, цу шиннах цхьаммо сов а луш, цунах риба хуьлуш ду. Ткъа страховка муха йоьду кху юккъе аьлча, ахьа, масала, 10 эзар лой страховка йойту, цул тӀаьхьа шо далий машен дӀа а тухий, 100 эзар схьаоьцу цунна дуьхьал. ХӀокху страховка яйтинчо, йинчо вовшийн динарг хӀун ду? Ахча ду-кх цаьршимма хийцинарг. ХӀокхо сов дели, вукхо кӀезиг дели. Я вукху агӀор бӀостанехьа нисдала а тарло иза. Ахьа хӀора шарахь 10 эзарш дӀалуш, 10 шарахь страховка лелийна, цул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг машен дӀа а тоьхна, 200 туьман машен йохайи ахьа. Вукхара хьуна 200 туьма схьало. Хилларг хӀун ду? Вовшийн ахча хийцина хӀокхаьршимма, цхьаммо вукхунна дукха а луш. ХӀара цӀенна риба кеп ю. Цундела и страховка яйтар бохуш долу хӀума хьарам хӀума ду, цу юкъахь гӀарар бохуш долу болх болу дера, цу юкъахь къимар бохуш долу болх болу дера, цу юкъахь риба а долу дера. Делан шарӀано хьарам бина болу кхоъ болх бу цу юкъахь лелаш. ТӀаккха и страховка хӀинца вай дийцинчу кепара хьарам ю, цу юкъахь и белхаш ду аьлла болчу Ӏелам нахах бу шайх Албани, шайх Ибн База, шайх Ибн Ӏусаймин, шайх Бакр ибн Ӏабдулла Абу Зайд, шайх Ӏаднан ал-ӀарӀур, шайх Валид Рашид СаӀидан, шайх Лухьайдан, шайх Фавзан, шайх Мухьаммад Хьассан, шайх Вахьид Бали, шайх Мухьаммад Хьусайн Якъуб, шайх Мустафа ал-Ӏадави, доктор Ахьмад Накъиб, шайх Абу Бакр Хьамбали, шайх Мухьаммад Ӏабдул-Макъсуд, шайх Ясир Бурхами, шайх Джамалул Муракби, шайх Мухьаммад Хьасан Даду, шайх Салихь ал-Мунаджид, шайх Ӏусманул Хамис, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи, шайх Сулайман ал-Ӏулван, шайх Ӏабдул-Карим ибн Ӏабдуллахь ал-Худайр, устаз доктор Халид Муслихь, аш-шайх Мухьаммад ал-Ӏарифи, аш-шайх Ӏали Сасус, аш-шайх Хьамид ибн Ӏабдуллахь ал-Ӏали, доктор Ӏабдуллахь Шакир, устаз доктор Ӏали ибн Ахьмад ас-Саввас, доктор Ӏазиз Фархьан ал-Ӏинзи, аш-шайх Ӏабдуллахь ас-Сулами, устаз доктор СаӀд ибн Турки ал-Хаслан, доктор Мухьаммад Хьасан Ӏабдул-ГӀаффар, аш-шайх СаӀид ал-Камали, аш-шайх Ибрахим ал-Ансари, устаз доктор Вахбат аз-Зухьайли, аш-шайх Ӏали ибн Найф аш-Шахьуд, аш-шайх Самир Мухьаммад ДжумуӀа, доктор Мисфар ибн Ӏали ал-Къахьтани, устаз доктор СаӀуд ибн Ӏабдуллахь, аш-шайх Хакия ибн Мухьаммад. ХӀокху вай багарбина болчу берриге Ӏелам наха боху, и страховка хьарам ю хӀинца вай дийцинчу кепара. ХӀокхара массара бохург дӀадеша вай дуьйлалахь дукха дахлур ду, хӀорш сов вовшахкхетта сан, ткъа хьажа луучунна кхеран къамелаш а, кхеран жайнаш а долуш ду-кх. ТӀаккха иштта Делан динах девзаш цхьа а хӀума шена доццушехь, Цхьа хьекъал дерг волу-кх вайна, Ӏелам стаг я Ӏилма долу стаг хӀара хӀума хьарам ду, хӀара риба юкъа доьдуш ду аьлча, хӀан-хӀа, риба юкъа доьдийла яц, хьо нийса ца кхета цунах, Ӏелам нахана ца девза цуьнан хьал олий, шена и маго некъаш лоьхуш. Ткъа олуш ма-хиллара, хӀораммо хьал шеца дуста, ша лелочуьнца дуста хӀораммо хьал. Делах кхерар доцуш я Делан динца ларам боцуш, шена довзахь, ца довзахь, Делан динах шена хетачу кепара, шена луучу кепара ша къамел дича, Ӏилма долчу наха а, Ӏелам наха а до моьтту цуьнан иштта къамел. Цкъа а Ӏелам стагана хьалха хилла воцуш волу, цуьнан ца хаьа Ӏелам стаго ишттанехь фатваш дӀаса ца кхуьссий. Хаттарах ша кхоччуш кхетчий бен, цу хаттарахь дуьйцучуьнан шега сурт хоттаделчий бен, тӀаккха а ша нийса кхетта хилар ша тӀечӀагӀдичий бен, Ӏелам стаг жоп ца лой, цуьнан ца хаьа. Цундела цу тайпа хӀума дуьйцучу Ӏелам нахана ца девза, уьш цунах нийса ца кхетта бохуш болчарна меттиг ца бита, Ӏелам нехан фатва луш кхоьллина йолу йиъ комитет ялийна вай, и страховка хьарам ю аьлла болу. Цкъа дуьххьара фатва луш йолчу Ӏелам нехан комитето фатва ара муха хоьцу билгалдийр ду вай. Вай билгал ма-дарра, цхьанний Ӏелам стаго ца ло фатва, шайга деана долчу хаттарах ша кхоччуш кхетта ваьлчий бен. Цу шега деана долчу хаттаран хьокъехь болчу говзанчашца ша дагаваьлчий бен. Ша санна болу кхиболу Ӏелам наха хӀун боху хьожуш, цаьрга ладоьгӀчий бен. Делахь а фатва луш йолчу Ӏелам нехан комитетан болх муха хуьлу? Цу фатва луш йолчу комитетехь дуккха а Ӏелам нах хуьлу вовшах кхеташ. Цу юкъахь массо а тайпа мазхӀабера Ӏелам нах а хуьлу. Цара хӀун до, дуьнен тӀехь бусулба нахана юкъадоьжна долу цхьа керла хаттар, иза шайна юкъе а дуьллий, оцу хаттаран болу дуьненан говзанчаш цхьаъ балабой, кху хаттарах лууш дерг хӀун ду, кхуьнан ма-дарра долу хьал цхьаьнга, шинга, кхаанга а шайна схьадуьйцуьйтуш, шайна юкъахь и билгал а доккхий, цул тӀаьхьа цхьа хан хӀоттайой юха вовшах кхетар болуш, и хан тӀекхачале хӀокху массара а шен-шен мазхӀаб бахаш агӀора, цу хаттаран цхьана жоьпе кхочур волуш. Цул тӀаьхьа шаьш хӀоттийначу хен чохь вовшах а кхетий, массара бина болу талламаш вовшах а тухий, церан чаккхенехь хилла долу жоп вовшах а тухий, цхьа сацам а бой, цу хьокъехь фатва арахоьцу. Масала, хӀинца мархин бутт тӀебалале, дуьнен тӀехь цхьа цӀеххьана эладита даьржий. Кхушара мархин бутт бусулба наха ца кхаба мегар ду, хӀунда аьлча хӀума ца йиъча иммунитет гӀеллур ю, и гӀелъелча коронавирус кхетар кхерам алсам бу. Цундела кхушара марханаш кхабар тӀехь дац аьлла, эладита ма-даьржжина, Кувайтехь йолчу Ӏелам нехан комитет вовшах а кхетта, лоьран Ӏилманчаш юкъара къаьсттина оцу вирусаш агӀор болу доктораш схьа а балийна, и хаттар царна хьалха а хӀоттийна, хӀума ца юуш я хи ца молуш дийно сарралц Ӏийнера аьлла, коронавирус тӀеяла я и кхета кхерам алсам буй, я бац аьлла, и хаттар царна хьалха а диллина, цаьрга и хаттар талла а таллийтина шайн Ӏилманца. Цу доктораша и кхерам марха кхабарх цхьанне агӀор бац аьлла сацам бича, тӀаккха Ӏелам наха шайн агӀор дуста а дуьстина, цунах фатва арахийцира умматан. Марха кхабар коронавирусах хьакхалуш цхьа а хӀума дац, я и тӀеяла кхерам алсам болуш хӀума а дац. ТӀаккха цхьанний бакъо яц вайна яьржина коронавирус яра аьлла, марха ца кхобуш Ӏа аьлла, иштта фатва арахийци цу комитето. Цул тӀаьхьа цхьанний дош даккха меттиг а ца буьсуш, уьш Ӏелам нах бу, царна лоьран агӀо ца евза, лоьраш ма кхаба бах, зене хир ду бах, коронавирус тӀеяларна кхерам алсам бу бах бохуш долу къамел дан цхьанний кепара меттиг а ца буьсуш, цу хаттарна фатва арахийци Ӏелам наха. Иштта Ӏелам нехан фатва луш йолу муьлхха а комитето арахоьцуш долу фатва цу кепара хуьлуш ду. Цхьа шайна ма-хеттара я шаьш ма-кхеттара бен доцуш арахоьцуш дац, оцу кепара ца ловзадо Ӏелам наха АллахӀан дин. Хьуна ма моттахь, айхьа иштта АллахӀан дин ловзадора аьлла, массара а и иштта ловзадо, ца ловзадо Ӏелам наха цу кепара Делан дин. Вай ма-аллара, цхьана Ӏелам стаго ша луш далахь а и фатва, кхоччуш цунах ша кхетчий бен луш дац цо. Ткъа и фатва Ӏелам нехан комитето делла далахь, и гуттара а чӀогӀа хуьлу, хӀунда аьлча вай хӀинца бийцина болу берриге балхаца талла а теллина бен и фатва арадолуш доцун дела. ТӀаккха иштта оцу кепара балхаца талла а теллина, и страховка еш болчу компанешкара директорш а схьа а балийна, иштта и хаттар шайна юкъа а диллина, хӀинца вай ма-дийццара кепара и хаттар талла а теллина, цул тӀаьхьа и страховка хьарам ю, бусулба стаго лело мегар долуш хӀума дац иза аьлла, фатва арахецна йиъ Ӏелам нехан комитет ю. Церах дуьххьара ерг Ал-Ладжнату Даима олуш ерг ю СаӀудера, шозлагӀа ерг Ал-МаджмаӀул ФикъхӀиййил Ислами олуш ерг ю Маккахь хуьлуш йолу, кхозлагӀа ерг المجمع الفقهي الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي олуш ерг ю. ЙоьалгӀа ерг المجمع البحوث الإسلامي ю. Иштта фатва луш йолу Ӏелимнехан хӀокху йиъ комитето боху страховка хьарам ю. ТӀаккха юха кхин цхьа гуттар а хьекъал дерг волу вайна, и страховка керстанийн махкахь керстанахца ян мегар ду, уьш Ӏехош, кхуш, муьлхха кепара цаьргара схьаяккха мегар ду бохуш верг. Со кхеташ вац цу тайпа къамел деш волчо, ша оцу керстанахел а боьха стаг ву бах те, я хӀара ислам дин ду бах те цо оцу керстанийн динал а боьха ямарт дерг. Амма шеко йоцуш билггал дерг ду ислам дин цу тайпа долу белхех цӀена хилар. АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀума керстагца и хьанал ду аьлла хьуна мичахь карийна? Я хьуна мичахь гина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабех цхьа асхьаб, керста бара хӀорш-м, мушрикаш бара хӀорш-м бохуш, керстанахана ямарт буьйлуш, церан хӀума лачкъош, царна кӀел дахьаш хуьлу хӀумаш лелош, цхьана меттехь ца гина. Ислам дин цӀена ду цу балхах. Айхьа лелош дерг хьайн цӀарах хьайна мукъане леладе, АллахӀан динан тӀе а ца кхийдаш, АллахӀан шарӀ ца бехдеш, хьайн цӀарах лела. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хьарам йолу вай юьйцуш йолу страховка ахь хьайн лааман ахча а луш йойтуш ерг ю. Машен дӀатохахь хьанна хаьа, цӀено дохахь хьанна хаьа, цомгуш хилла дарбан цӀийне ваха дезахь хьанна хаьа аьлла, ахь хьайн лаамца айхьа ахча а луш йойтуш ерг ю. Амма хьоьга хоьттуш хӀума а доцуш, лаахь а ца лаахь а ахь яйта езаш, ца яйтахь хьуна цунах зе хир долуш хьал далахь, цу хьолехь хьуна мегар ду и яйта, хӀунда аьлча бусулба динехь бакъо ю, «الضرورات تبيح المحظورات» олуш. Ца торий хьал хоьттича, хӀара мегаш доцуш долу хӀума хьуна дан бакъо луш ю. Хьан машен страховка яц аьлла, хьо чуволла кхерам болуш, хьуна гӀуда тухур долуш, машен хьаяккха кхерам болуш хьал хилча, цу зенна кӀел ца ваха страховка йойтур ю ахь. Иштта цхьайолу метташкахь дарбан цӀийнехь тӀе ца оьцу хьан страховка яцахь, тӀаккха а ца ваьлча денна йойтур ю ахь. Иштта хьолехь ахь ца ваьлча денна дина къа вукхарна хуьлуш ду цунах. ТӀаккха кху тӀера кхин хаттар кхолладала тарло, иштта ца ваьлча денна цхьаммо страховка яйтина машен, цул тӀаьхьа машен дӀатоьхна, страховко кхуьнан машенна ахча схьаделла. ХӀун дийр ду кхо? Иштта хьолехь хьожур ву ша царна ахча дӀа мел делла страховкан. Масала, ахь страховка йойту 5 шо ду, хӀора шарахь 10 эзарш дӀаделла ахь. Ткъа хӀинца ахь машен дӀатоьхча, хьуна машен тояйта 100 эзар схьаделла. Ахь цу тӀера 5 шарахь айхьа дӀаделла долу 50 эзар хьайна схьа а эцна, важа диснарг сагӀана дӀалур ду-кх. Цу страховка ечарна юха а лур дац, я хьайна а дуьтур дац, цхьана мискачарна сагӀана дӀалур ду. ТӀаккха цхьаболу махкашкахь хуьлу дарбан цӀийнехь еш йолу страховка, ахь ахча дала а ца дезаш, ахь хӀума яла а ца езаш, кехаташ кечдичхьана Ӏедало хьоьх дӀалуш, иштта йолу страховка яйта мегар ду. ХӀунда аьлча и лакхахь вай йийцина йолу и хьарам хуьлуш йолу агӀонашах цхьа а агӀо цу юкъахь нислуш яц, ахь цигахь ахча луш ца хилча. ТӀаккха хетарехь, цу страховках коьрта довза дезарг билгалди вай, кху тӀехь дерзор ду вай тӀаккха. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.